Yoo, assalamu alaikum. Ŋa ali bee kontoŋ bii dimaasoo somandaa la. N be a fo la moo bee assalamu alaikum wa rahmatullah. Ɲiŋ be ke la n ye kontaani kuwo ti bii baake puru ŋa diyaamu ɲiŋ kuwo la. Baawo a kuwo meeta ka ŋunuŋunu. Bari n maŋ naa waatoo soto noo a kuwo la puru ka a kuwo ɲiŋ diyaamu. Yoo, anduŋ ŋa a miira ɲiŋ ɲanta ke la bankoo bee la concern le ti puru ka ɲiŋ kuŋ diyaamu. Wo le mu Yaya Jammeh diyaamoo miŋ ke ka a fo ko ate Yaya Jammeh be muru la naŋ Gambia le. Foloo, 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 n be n na wuluulaa fuloolu tentu la baake. N be duwaa la i ye fo Allahu subhanahu wa taala si neemoo niŋ kafaroo ke i ye aniŋ saawante furee toomaalu bee. N be duwaa la fanaŋ, bii n wulita ɲiŋ somandaa n dunta Facebook, ndeysaan, ŋa a je n na kotokee kende baa, ASP Lamin Touré, currently, ate le mu ŋa a miira Seaport la station officer ti, at the Gambia Port Authority. Ŋa a je i ye a la saŋo safee ka a banta Brikama lopitaanoo to. N be duwaa daani la moo bee bulu minnu bee bi jaŋ. Ali si duwaa ASP Lamin Touré ye. Moo kende baa le mu, misilimoo le mu, hadamayaata. Bari n bee ka saayaa le batu. So, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te baayi la. N si duwaa a ye doroŋ fo Allahu subhanahu wa taala si a so arijanna firdawsoo la. Senior man Bob Touré, Chairman Bob Touré, ŋa i kontoŋ baake. Wali Junior, Wali Junior ŋa i kontoŋ. Sane Ba biyo kay, bii be civilized riŋ baake le de, ŋa i kontoŋ baake. Sane Ba ja, ŋa i kontoŋ baake. So, brother Lamin Touré, n bee si duwaa a ye fo Allahu subhanahu wa taala si a so arijanna firdawsoo la. A si yamfa a ye, a ye dimbaayaa le tu a kooma, fo Allahu subhanahu wa taala si a la dimbaayaa sambaɲaa fanaŋ sooneeyandi. Yoo, n lafita ŋa miŋ kacaa bii, wo le mu, it's going to be about national security, puru ka a explain domandiŋ. Puru ka a je ko, fo ntelu la bankoo mansakundaa le faŋo be Gambianoolu betray kaŋ baŋ, or muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh saayiŋ a fintita strongly, a ye a yitandi ko, ate bi naa la Gambia le, labaŋo a jututa Gambia la maralaalu la, a be kumoolu fo kaŋ, what is behind it? Anduŋ Yaya Jammeh fo passportoo be a bulu le baŋ? Wo duŋ Yaya Jammeh a ye passportoo soto le baŋ? Ntelu si a miira ko niŋ i ye a tara Yaya Jammeh ye passportoo soto, jumaalu le ye a maakoyi passportoo to? Jumaalu le be Yaya Jammeh la ɲiŋ kumakaŋo faŋo kooma? So n lafita ŋa kacaa wo le la. Because this is a national security threat. Moo bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh la kuwo, a ye moo jamaa le traumatize Gambia. A ye moo jamaa le traumatize Gambia. Aliŋ so n lafita fo n be Yaya la diyaamoo faŋo je la le baŋ. Fo n be a je la le baŋ. Aha, ŋa a miira ɲiŋ ne mu wo ti. Aha, ok. Ŋa a miira wo le mu jaŋ ti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ok. N lafita moo bee si i lamoyi Yaya Jammeh la foloo, janniŋ n be duŋ na diyaamoo kono. I si a je n si naa kacaa Yaya Jammeh la kuwo la. Because national security mu feŋ kummaa baa le ti. Wo le ye a tinna banku wo banku, a ka ɲiŋ ministry fuloolu soto. The Ministry of Interior aniŋ the Ministry of Defense. I ka wo soto. I ka naa seyi, i ka internal intelligence soto, miŋ ye a loŋ ko a buka tara under any ministry. A buka tara under any ministry, wo ka tara under the commander in chief le. Wo le ka ke the state security agencies ti. So, woto security in any country is very important. Because niŋ bankoo maŋ security soto doroŋ, a be ke la lawless country le ti. So, muŋ ne ye a tinna i ka a fo presidentoo ye ko commander in chief? Daliila le ye a tinna, a maŋ ke ka a fo danko doroŋ ko it's just a word. Hani? Because country security is so important. Hani minister doolu be jee, bankoo la kuu doolu be jee, they cannot know it. Bari bankoo la feŋ ne maŋ ɲaŋ na kumpa la presidentoo ma. He should know everything. He should know bankoo la anything. Presidentoo ɲanta le ka a loŋ. So wo le ye a tinna ate le ka ke head of all this security ti, ɲiŋ securityyolu bee ka reportoo dii a la le. He have to know. But muŋ ne mu Gambia la lapses ti? Whether Gambia government is serious with the security or they are not serious with the security. Aniŋ muŋ ne ye a tinna the Gambia la security is so weak. Ŋa Yaya Jammeh moyi le. A ko, biriŋ ate bi taa la agreementoolu le keta. A ko biriŋ ate bi taa la agreementoolu le keta. Seere Paabo, ŋa i kontoŋ baake. A ko agreementoolu keta miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, ate bi taa la le 6 months, a ye naa muru naŋ wo bankoo kaŋ. I ye a loŋ moo bee be a loŋ na wo le to ko Yaya is a daylight dreamer. Anduŋ, you see, Yaya Jammeh, a ka kuma doolu fo, a ka a measure from we the Gambians, a ka kumoolu minnu moyi from Gambia. Wo le ye a tinna a ka wolu fo. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ko, Yaya Jammeh ka loo le, waati wo waati, a ka a fo Gambiyankoolu ka loo le, ka a fo waati wo waati, i ye a je Yaya Jammeh biriŋ a bi naa taa la, a ye ɲiŋ ne fo Barrow ye, do not compromise the security of the country. Yes, ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Barrow supposed not to compromise the security of the country. But are you sure ko wo le mu Yaya Jammeh la intention ti? Do you know why he said that? Ali ɲanta wo le juubee la. Ali ɲanta wo le juubee la. So Yaya Jammeh ye kuu kiliŋ ke, ka a fo moolu ye ko, ka moolu fenkendi ko, hey, Yaya Jammeh is very security conscious. Yes, Seere Paabo, ŋa i kontoŋ baake. But ali ŋa n na security setup juubee. A be nuŋ ɲaamiŋ before Yaya Jammeh and in the time of Yaya Jammeh. Before Yaya Jammeh, n na security capacity miŋ be n bulu, wo capacity te n bulu nuŋ. A maŋ wara baake, security ɲiŋ maŋ wara baake. In fact, ntelu dindiŋyaa waatoo, there was army, fonkoolu, dépôt, wo tumoo n ka a fo ko dépôt. Dépôt, fonkoolu, gendarmeroolu le be nuŋ jee, moolu ka a fo dépôt, dépôt. The Gambia National Army, a formta year jumaa le? Wo maŋ hani mee. After the, I think, 1981 coup d'État, if somebody could refresh my memory. You understand? So Yaya Jammeh, a naata waatoo miŋ na, ali bee ye a je le n na security keta ɲaamiŋ. How many Inspector General of Police during the time of Yaya Jammeh? How many army commanders? How many directors of NIA? I ye naa seyi koteke, ntelu la selection criteria to select these people to join in our forces, our security forces, a ka ke ɲaadii le? So Yaya Jammeh, a ye a loŋ ne ko a ye Gambia la security, a ye a fragile ndi le, a ye a tiɲaa le to his own use, not the purpose of Gambian people. Assalamu alaikum, brother. Congratulations to your yesterday program. Bii m maŋ lafi politikoo maa la nak. Bari m be i congratulate la. So Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko a ye n na security bee tiɲaa le to his own personal use. A lafita a la ɲaamiŋ. And a ye wo soto le. A ye army intimidate le. A ye police intimidate le. A ye NIA intimidate le. Prison service, immigration. Ite service wo service loŋ, niŋ selectionoo be ke la, wo tumoo, Yaya Jammeh, i ka listoo le samba naŋ miŋ ye a loŋ ko they will come from the Yaya Jammeh side, wo le mu APRC ti, a la Green Boys. Ka i dundi in the army, in the police, in the anywhere, any security. So, wo security yolu fanaalu kono, respect of command maŋ naa tara jee. Keebaalu tuloo be n na le de. There was no respect of command. In fact, i la subordinates will go against them. Yes, brother Esa, ŋa i kontoŋ. I la subordinates, because Yaya Jammeh ka miŋ ke nuŋ, a ka subordinates olu le taa, anduŋ ate Yaya Jammeh, he was a lieutenant. Anduŋ Yaya Jammeh believe ta rank la baake, he believes in order, and a maŋ paree moo ye ate la order tiɲaa, but Yaya Jammeh ka subordinates, wo lemu the junior rankers, a ka i use le against the senior rankers. So wo senior rankers olu bee mutata, i silata. I silata. There are some senior rankers faŋo, i buka haaɲi certain order dii la i la junior rankers olu la. Because of Yaya Jammeh system o taa ɲaamiŋ, a ye a control to himself. Gambia la service naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko they were not serving the purpose of Gambian people. They were just there to intimidate Gambian people for Jammeh to stay in power. So Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko a ye n na security tiɲaa le. Miŋ diyaata ate ye a ka wolu le dundi security, miŋ diyaata a ka wolu le promote. How many generals? Yaya Jammeh so-called generals. How many? Yaya Jammeh moo jelu le ke jaŋ Inspector General of Police ti, moolu bee ye a loŋ ko they are not fit to be Inspector General of Police. Yaya Jammeh moo jelu le taa jaŋ ka i ke director ti at the SIS, NIA, minnu ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ko i maŋ fit to be directors of NIA. But because these are people, niŋ Yaya Jammeh ko i ko jump, they would not even say how high, wo ka itelu taata. And they were intimidating Gambian people for Jammeh. So Yaya Jammeh, a ye n na security tiɲaa le. Anduŋ, wo le ye a tinna, ɲiŋ mansakundaa biriŋ a naata i ko, ali security reform o ke, because this security is unprofessional. Ɲiŋ security, niŋ ali maŋ a reform, a be naa muru la ali kaŋ ne, because ali te control noo la. We have seen. Niŋ Gambia dindiŋolu ko i fintita, i lafita i la right express la, you see, i ka ɲapi i kaŋ ɲaamiŋ, i ka maaɲaa siifaa miŋ ke i la. So, because security moolu le be jee minnu ye a loŋ ko i be kamfaariŋ, minnu ye a loŋ ko i be kamfaariŋ banku diŋolu kamma, muŋ ne ye a tinna ali ye Yaya Jammeh faliŋ. So, niŋ i naata, i ka tara kamfaariŋ, i ka wo kamfaa taa, i ka a samba Gambia diŋolu kaŋ. The government miŋ ɲanta n protect la, wolu ye a muta ko, oh, these people are working for us now. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ye n ko, moo wo moo be mansakundaa ɲinoo la, niŋ i keta foroo ti, 1997 fonko constitution o, you would not like it. Niŋ i be mansayaa ɲiniŋ kaŋ. But niŋ i keta moo giriidiriŋo ti, i siita, you will like it. Because a ka ite protect le. And this is exactly what happened between Gambians and Barrow. Barrow campaign ta le ko 1997 constitution is a bad constitution, anduŋ a ɲanta bo la jee le, a ko m be new draft constitution o soto la le. Bari muŋ ne naata ke? Barrow stick to the 1997 constitution. So n lafita ŋa Yaya Jammeh lamoyi jaŋ foloo, wo koolaa ŋa naa Barrow lamoyi, then n si naa duŋ analysis ɲiŋ kono. Because Gambia la passport o ka daŋ 5 years le la. Yaya Jammeh be ɲiŋ dulaa to le saayiŋ almost coming to 9 years, 8, 9 years. Kodi? So Yaya Jammeh, A be taa la noo ɲaadii le Gambia? A maŋ tara taama la niŋ a siŋ na, a te taa niŋ sayikulu la, a be taa niŋ plenoolu la. A be taa niŋ plenoolu la. Hani ye a tara ko niŋ a maŋ taa plenoo la, woto a be taa niŋ baakono kuluŋo le la. Bari baakono kuluŋo fanaŋ protocole le be jee. Niŋ Yaya Jammeh ɲanta taa la plenoo la, plane wo plane, i be duŋ na airspace wo airspace kono, i ka a announce le, flight jumaa le mu ɲiŋ ti, flight number jumaa le mu, they have to open the airspace for you puru i ye taa. Air traffic ka taa wo le ɲaama. Anduŋ niŋ a taata through the water, water fanaŋ ye boundaries le soto. Niŋ i be bo la Equatorial Guinea niŋ jiyo la, jiyo kono la, i be taa la Equatorial Guinea, janniŋ i be duŋ na the border country, i niŋ minnu ye border share water la, fo wolu fanalu ye a loŋ, i la naviesolu ye a loŋ ko ɲiŋ kuluŋ kaari le be duŋ kaŋ ntelu la bankoo kaŋ. So, woto, is it that ko Gambia government, they are secretly dealing puru Yaya Jammeh ye naa naŋ, because maybe Barrow ye muŋ ne suutee ko, I am almost ending, anduŋ nte maŋ choice soto, m be jumaa le londi la, so saayiŋ niŋ a be tiɲaa la, a bee tiɲaa. I don't think Barrow will do that. I do not think so. But muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh is so optimistic ko ate be muru la naŋ ne? O fo Barrow ye a check le, moolu minnu be nte kooma, i lafita le saayiŋ, because wolu doolu ye tiɲaari baa le ke bankoo kaŋ, people like Sidi Njie. So, Sidi Njie is a very loyal person to Yaya Jammeh. M bee ŋa wo loŋ ne. Is it that ko Yaya Jammeh, now Sidi Njie, because miŋ be keriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh ye a loŋ, Sidi Njie ye a loŋ ne ko, maybe if Barrow want to go, because pressure be Barrow kaŋ ne, pressure be Barrow kaŋ ne baake, baake, baake for Barrow not to contest for third term. Pressure be a kaŋ ne. So fo Sidi Njie ye a loŋ ne ko, anduŋ Sidi Njie wanted it. Barrow ye kuma le fo Sidi Njie ye in Mankamang Kunda la ɲiŋ holiday kono. It's about i la successor plan. A ye a yitandi moolu la jee le ko Sidi Njie is out of equation because Gambian will never vote for him. Barrow ye wo yitandi le outright. A ye moo kumandi jee le siiɲaa fula to discuss about that issue. Wo le a tinna Gambiyankoolu, ali ɲanta a loŋ na le ali be miŋ ke la, rather than ali be ɲoo fight la politically. We have to come together, ŋa Barrow force not to go for third term. That's the best solution for us, all of us, all the political parties in Gambia. We have to force Barrow not to go for third term. Because already, duniyaa te a force la, but i ye a yitandi a la le ko you don't have to go for third term. So, duniyaa be Gambia la action le batu kaŋ, then they will come and then stand with Gambian people. So, wo mixture be jee le. Is it that ko, m maŋ a fo ko wo le keta de, this is just an analysis. Is it that ko, now Sidi Njie lafita le a bee tiɲaa, so a ye passportoo kotokoto ɲini Barrow ye? M maŋ a fo ko Sidi Njie le ye passportoo ɲini a ye. N ko fo wo le keta baŋ, Jammeh ye. Ka a yitandi ko, it's better faŋo ye naa naŋ bankoo ye tara in chaos. Because Sidi Njie ye a loŋ ne kati ko, no other government be naa la, he will have such privilege. I mean, sort of from Jammeh and Barrow. He knows that very well. And Sidi Njie dammaa te, Demba Sabally is part of that. But the problem is now, the army commander, the chief of staff, Yaya Jammeh ye wo bayi le more than 15 years before Yaya Jammeh's departure. Now that man is a right-hand man for Sidi Njie. Is it that ko there is a negotiation miŋ ye a loŋ ko they went through puru ka wolu niŋ Jammeh reconcile baŋ? We all know that ko Usman Sow worked under Jammeh. Fo Jammeh ye a samba, i ye a ke nuŋ deputy permanent secretary ti, ŋa a miira a bota jee koteke i ye a samba outside, something like that. We all know that. The current IGP, Jammeh be taa la waatoo miŋ na, he was a senior member at the immigration, but I know ko there will be nothing like a niŋ wo teema. But now, m bee ŋa a loŋ ne ko Sidi Njie is so powerful. Sidi Njie is so powerful. So, miŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, how Jammeh be travel noo la ɲaadii le to Gambia, Gambia government be siiriŋ, Ismaila Ceesay dammaa le fintita ka wo kumoo jaabi. M bee ŋa a loŋ ko Gambian people don't take Ismaila Ceesay serious because m bee ŋa a loŋ ko he always spin things. Barrow. So, Ismaila Ceesay is not serious. Nte ŋa a miira niŋ banku serious riŋo le ɲiŋ ti, Yaya Jammeh ye banku diŋolu traumatize ɲaamiŋ, the level of crime Yaya Jammeh ye miŋ ke, m bee ŋa a loŋ ne. So why the national security maŋ taa sii Gambia la television o to, i ye a yitandi Gambiyankoolu la ko what is in them? Sister Medina Njie, congratulations. Ŋa i kontoŋ baake. Ŋa i kontoŋ, ŋa i kontoŋ. Nuyu naa la bu baax a baax a baax. You people are just great. Yes, you've done wonderful yesterday. So, ali ŋa ɲiŋ dulaa juubee baake de. Why na national security? Because Gambia diŋolu ka a fo le jaŋ ko i be finti la puru ka i la right exercise. N ka a je Gambia Army, Gambia Police, NIA, all the security apparatus, aniŋ the National Security Advisor, i ka taa sii tele to, ka a yitandi Gambiyankoolu la ko the country is intact, moo te problemoo ke la jaŋ, feŋ ke teŋ. And a high level kuwo ye ke, like what Yaya Jammeh did, no security personnel went to the television to talk to Gambian people. No security. Anduŋ, normally, i ɲanta miŋ faŋo ke la, even they should have a therapist within that security setup, puru miŋ be Gambianolu counsel la. Because a lot of Gambians, they are afraid, thinking that ko, Jammeh is serious, he is coming. N ka naa seyi kotoke, a country that a president is there, wo president kiliŋo, ate le ye Yaya Jammeh bondi power to, Yaya Jammeh taata exile. That the same president went to Yaya Jammeh's family, ka a yitandi i la ko Jammeh si muru naŋ noo jaŋ ne, bari a te ke la president ti. So president o ye ate la position dammaa le je. He doesn't care about the atrocities Jammeh caused. He doesn't care about the security of the country. He doesn't care the security reform. So ate ye a la position dammaa le je because he want to get political support from Jammeh's end. So ɲiŋ problemoo bee is caused by Barrow. Ɲiŋ problemoo bee, it is caused by Barrow. Wo le ye a tinna greed maŋ beteyaa. It's not good. Now, so Jammeh ye a yitandi ko he is coming back. Gambianolu ye a muta seriously. Hani nte faŋo la wife is disturbing me. Hey, bari Musa, Jammeh bi naa la le baŋ? Jammeh bi naa? N ko a ye ko, labaŋo n ko a ye le n te handi baŋ. N ko a ye ko, jumaa le ye Jammeh muta? N ko a ye let him go. How many times a ka sara? So saayiŋ, ali ŋa Jammeh lamoyi. Ali ŋa Jammeh lamoyi baŋ. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Interim party leader, deputy interim party leader, and admin secretaries, the national executive of the APRC, so entire membership of the APRC and non-members alike. On this Friday, I have pardoned all those people that were expelled by me, by my instructions, through instructions, they have all been forgiven, they are back to the APRC. Those expelled from the party, yes. Those who resigned from the party, I'm not responsible. I didn't kick anybody out, but the door is open for anyone who wants to come back. What should be very clear is that insulting people's mothers or insulting each other is not acceptable in the APRC, and I'm not going to condone it today or tomorrow. I've given pardoned everybody to give everybody a chance. But that does not mean that we should be accusing each other, falsely accusing people of anything that is not true. Well, there's a law in the Gambia that if you accuse somebody or insult somebody, the law will be applied to you. That's not my problem. I'm not the one to enforce that law. There are people between me and the rest who can take care of that. And I think, let it be very clear. APRC to insult each other or insult each other's parents. Insulting each other in any form is unacceptable, it's un-Islamic. I'm not going to tolerate that. So let nobody think that, oh, now he will accept people insulting each other. You are in the wrong place. If I pardon somebody today and tomorrow you insult, you are going home permanently. Because we don't want people that use the devil's satanic language. Telling lies against people, falsely accusing people of what they have not done. If you cannot prove it, you are going to pay a very high price. Let it be made very clear as from today. The people that I, as the party leader, have expelled from the party, I have pardoned them. Those who have resigned, I have no authority over them. Yes, let it be very clear. So, let it also be very clear that if you had a position before and you were expelled with that position, don't say that if you have to come back, you have to get that position. No. As from now, the party is not about position in the executive or anywhere else. It's the amount of people you can bring, mobilize. That is what matters. So if you have nobody behind you, don't expect to be in the lead when you cannot do anything. Let it be very clear. This issue of so many members of the executive, this has never happened during my 22 years rule in the Gambia. APRC for 22 years has never had this, so many members of the executive. We are going back to that. How effective you are to bring people, how many people you have behind you, how many people you can carry and convince, that is the qualification, that's the criteria we are going to use. Yes. But the big talk and no action and no results will end up you also not having any responsibility, period. So let me make it very clear once again. Those expelled based on my instructions are hereby forgiven. Expelled from the party, I've forgiven them, they can come back to the party if they wish. Those who resign, I didn't kick them out. They decide to resign on their own, so I cannot make a pronouncement on that. But what I can make very clear is that they are free to come back if they want to come back. The door is open. Yes. They went on their own through the exit door. If they want, they can come back through the entry door. Period. I still maintain those doors. Exit and entry. Period. I want to thank everybody. And I want to make sure that we reconcile as a family. Yes. Thank you, everybody. And I want you to make sure that it is made known to everybody, both at home and in the diaspora. Yes. Okay. Alu sorry, ŋa a miira nuŋ message o miŋ ti, m maŋ wo je. I wanted to play that, but m maŋ wo je, wo fanaŋ, I think, no, m maŋ a la part. Kumoo le ti. Is it this one? Let me see. But ŋa a juubee le. Fo ɲiŋ number. Ali n so domandiŋ. Because m maŋ tara a naa la. No. Moo doo le be diyaamoo la jaŋ. a je meŋ ɲiŋ bee le moyi, sako with the locus of President Jammeh. Kabiriŋ Yaya Jammeh be jaŋ for 22 years. Kumoo te jee i maŋ meŋ fo Yaya. Okay. Anyway, bari ali bee ye Yaya Jammeh la audio moyi le nuŋ, a ka kali, a ko a bi naa la le in November. Foloo, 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 Barrow. You disappointed Gambian people. Niŋ Gambianolu ko i be finti la to demand their rights. Yes, bro, how are you, Amadou? Niŋ Gambianolu ko i be finti la just pour que i te ɲininkaa feŋ na jaŋ, i fintita jaŋ ne ko they want internet data pour a ye jii. I ye poliisoolu kii jee, i taata i kamma. I taata i kamma. I ye i lipa, i ye doolu samba prison. In the first place, APRC ye meetingo miŋ ke Kanilai ko i ka taa i lamoyi Yaya Jammeh la, Yaya ko a kana diyaamu i ye le. ECOWAS ye a yitandi le ko Yaya Jammeh maŋ ɲaŋ na involve la into the internal politics in the Gambia. Wo breakta. But how many times Yaya Jammeh a ka a daa bula politikoo kono? Yaya Jammeh le faŋ ka a la moolu ye ko, ali te ali lafa kaari kaŋ, ali bo kaari kaŋ, ali ke teŋ, ali ke teŋ. Wo bee be keriŋ, i be deeriŋ. I la two National Assembly members went and attend that illegal gathering. Muŋ ne ye a tinna i maŋ paaraalu kii jee i ye i janjandi? Muŋ ne ye a tinna i maŋ paaraalu kii jee i ye i janjandi? Moolu ka wuli, i ka taa radiolu to, i ka taa television buŋolu to, i ka a yitandi ko Yaya Jammeh bi naa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ ne, i ye a juubee moo jumaa le be kuu noo la jee. They go to their home and then sleep. Bari niŋ moo ko ite presidento, i ko hani ko tisoo, i ko ali a samba kiitiyo la, a ye presidento neŋ ne. Yes, moo maŋ ɲaŋ na ka i neŋ. So, Barrow, it seems ko you have no interest on Gambians. It is about the position and privilege that you are enjoying. Wo illegal gathering miŋ keta Kanilai, i maŋ ɲaŋ na tara la jee. Let me tell you, Yaya Jammeh be muŋ ne smartness play kaŋ. Yaya Jammeh, moo bee ye a loŋ ne ko asylum seeking a maŋ easy. M maŋ a fo minnu maŋ taa through asylum la de. Bari moo wo moo taata through asylum la, you know that ko it's not easy. A ka moo bee traumatize le. Yaya today, jumaalu le be a bala wo dulaa to? But Yaya Jammeh, a ye kuu kiliŋ ne loŋ saayiŋ. I ye a loŋ, Gambia government, you have to be very much careful. Wo le ye a tinna, ali ɲanta, ali be sneaking miŋ na ka problemoo ke Gambia niŋ Senegal teema. It's not going to help Gambia. It is not going to help your government, Barrow. So Yaya Jammeh, a ye a loŋ ko kati ko Gambia niŋ Senegal saayiŋ i la kuwolu maŋ tara jee, sako biriŋ ɲiŋ diplomatic passport kuwo fintita. A ko, haa, saayiŋ Senegal mansakundaa be kamfaariŋ Gambia kamma le. So, Senegal mansakundaa would not protect Barrow. A ye a loŋ ko Senegal mansakundaa is planning pour que i la soojaroolu bondi Gambia. A ye wo bee loŋ. Fulanjaŋo, a ye a loŋ ko ECOWAS is putting pressure on Barrow pour a kana contest. Wo ECOWAS kiliŋo, wo le ye ate Yaya Jammeh bondi Gambia, ka a samba Equatorial Guinea ka taa asylumoo ke jee. So, Yaya is playing this card because a ye a loŋ ko Macky Sall is no more there to protect Barrow. A ye a loŋ ko Macky Sall ye miŋ ke Barrow ye, this Senegal government will not do that for him. A ye wo loŋ ne. So a ko m batu, ŋa capitalize ɲiŋ kaŋ. But the problem is here. Muŋ ne ye a tinna Barrow, ite la police operation commander, i la SIS operational commander, including the inspector general, the SIS director general, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo i ye ko that gathering in Kanilai, a maŋ ɲaŋ na ka ke? Ali ŋa n na moolu kii jee i ye i janjandi. Muŋ ne ye a tinna i maŋ wo ke, i maŋ wo fo i ye? Muŋ ne ye a tinna, did they get a permit pour i ye wo gathering ke? Fo i ye permitoo le soto baŋ? Or are you no more in control of the country, Barrow? Because this is undermining your leadership. Not anybody, but your own security personnels. Wolu le be ite la power ɲiŋ, ite la presidency, wolu le be a undermine kaŋ. No other, not even Yaya Jammeh. It is them. Wolu le be ite undermine kaŋ. And i ɲanta ɲiŋ kuwo investigate la le. Go to immigration. Do Yaya Jammeh has a travel document? Because Yaya Jammeh passport miŋ be a bulu, a expire le. How can he board a flight? Fo is it that ko i be emergency traveling certificate o, i be wo le dadaa la Yaya Jammeh baŋ to travel with a flight? Anduŋ bee ŋa a loŋ ko America mansakundaa ye moo le prosecute because of the atrocities of Jammeh, and then he is serving long-term prison there. German mansakundaa ye moo le prosecute because of Jammeh. I ye a soroŋ in Germany. Swiss mansakundaa ye moo le prosecute about Jammeh. I ye a soroŋ in Switzerland. It's only Gambia miŋ maŋ moo prosecute about Jammeh, and then the Jammehs, Jammeh la moolu minnu ye a loŋ ko i ye ɲiŋ, i dunta ɲiŋ masiiboo kono, i ye kuuriyaalu ke Jammeh, they are moving freely in the Gambia. It's only Gambia. So wo le ye a tinna duniyaa ko Yaya Jammeh has passed the threshold. A ye crime miŋ commit is an international crime now. Let's talk about, if Gambian government doesn't care about the Gambian people, the Ghanaian people care about Ghanaian people. So, i kana ka a fo moolu ye ko Yaya Jammeh will go to hybrid court. They don't want Yaya Jammeh to come to Gambia, because a ye supporter soto Gambia le, so m be a samba la le in another country ka a prosecute jee. I ye a loŋ i ka wo le fo. When is that starting? Muŋ ne ye a tinna i maŋ international arrest warrant o issue to arrest Jammeh? Fo i ka ɲiŋ fo moolu ye verbally. Nobody have seen an international arrest warrant to arrest Jammeh. Wo le ye a tinna n ko Barrow, you have to make investigation at the immigration. Fo Jammeh duŋ a ye traveling document le soto baŋ? Who made it for him? Under which director? Is it Mboob or is it Sidi Touré? When did Jammeh get a traveling document from Gambia? And jumaa le ye wo dadaa Jammeh ye? Barrow, you are in control of the country. You are the president, for God's sake. Kana Gambia diŋolu put into this state of panic. Yaya Jammeh be a la kalantaŋyaa diyaamoo la, a ka sii Equatorial Guinea ka i kali. Wo la moolu fanaalu faŋolu hayi naŋ bii. Okay, although i be Gambia la economy boosindi kaŋ ne, because i hayi naŋ i be asobil saŋ na, i ko because Jammeh le ka naa. Fo i la moolu faŋ ka loo i ko, ali ŋa m batu fo Jammeh naa jaŋ ŋa a juubee jumaa le be a arrest la. I ka kuma baalu fo bankoo kaŋ, and you are in control of that country. But niŋ opposition olu fintita, i ye kuma, i ye i la kumoo fo miŋ be bankoo nafaa la doroŋ, i ko ali te a arrest, ɲiŋ na kumakaŋo is security threat loŋ. Barrow, do you have the interest of Gambian people? Do you think of what is going to happen to you? When Yaya Jammeh was there, niŋ Yaya Jammeh le be nuŋ presidentyaa la nuŋ bii, ite Barrow le taata nuŋ exile, niŋ luwoolu ye i diyaamuta audio to, a audio mutata miŋ faŋo foloo bulu, Yaya Jammeh will put him to prison. Yaya Jammeh will put him to prison. Niŋ a danta wo la faŋ, because Yaya Jammeh junglers create le within our army. I la security juubee. I la security advisors olu juubee. These people are not loyal to you. I be privilege miŋ enjoy kaŋ, ka Gambia la kodoo taa ka a pusur pasar. This is what they are enjoying. I maŋ tara feŋ feŋ enjoy kaŋ Gambia. Only ka Gambia diŋolu exploit. Barrow, Gambia diŋ jamaa le be silariŋ bii de. They are afraid. I taata Sukuta. I taata Sukuta. You talked about a lot of things miŋ maŋ Gambianolu interest. Miŋ maŋ Gambianolu interest. You talked about a lot of things. Wo maŋ ke Gambianolu la interest ti. Although I like one thing that you said. Ali n soo, ŋa Barrow la Sukuta meetingo play ali ye baŋ. Allez. Things here. No, wo sutiyaata baake. Is it in Sukuta? Okay. Wait, I think around 11 minutes. Nte be a ke kaŋ ne, nte ka a fo moolu ye, ŋa ɲiŋ ne ke ali ye. Man maa ko def wala def naa ko ba pare, ma ne def naa lii wala dinaa def lii. Niŋ Bambo ye dimbaa loo i la buŋo la. Mu ne nag, Although jee n saabaa le, but bituŋ ali a lamoyi le. Jee maŋ important baake, miŋ important ta wo bi naa la. Bambo jiita baa kono. Mu ne jasig ji wàcc dem. Ite be wo je la mintoo le? Mooy duggee, dem na ca ndox ma foofu. Woto ali kana wo kuma kalantaŋolu lamoyi. Waxi kese yooyu la, bu leen ko dégg. N si Demba Sabally, n si a jansa hani saayiŋ. Ali ye a lamoyi. Ma jansa la loolu. A diyaamuta jaŋ former president la kuwo la. Wax na fi former president fii. Former president Jammeh la kuwo, a diyaamuta a la kuwo la. Ki fi nekkoon président di Jammeh wax na mbiram. Bari n si a fo Demba Sabally ye ko. Waaye may wax Demba Sabally ne. A be Equatorial Guinea, a be wo kuma baa meŋ fo kaŋ jee. Wax ju rëy ja ma wax Equatorial Guinea fa mu nekk. I ye a loŋ former president le mu a ti. Xam nga moom président la woon léegi. A ye a loŋ ne ka a fo ko president la semboo mu meŋ ti, ate ye wo loŋ ne. Moom xam na lan mooy doole ak maqaamay. A ye a loŋ ne ka a fo Gambia bii nte loŋ commander in chief of the armed forces. Tey Gambia fii maay commander in chief ci réew mi. Ate ye wo loŋ ne, niŋ doo maŋ a loŋ, ate ye a loŋ. Moom su ko kenn xamul, moom xam na loolu. N ko wo semboo le be a bulu nuŋ jaŋ. Te du doole boobu la amoon fii. Wo semboo te a bulu kotenke. Doole boobu amatul. Wo semboo be President Barrow le bulu. Doole boobu man maa ko amee. Saayiŋ ŋa a fo a ye le. Wax naa ko. I la saroo meeta baake. Ma ne yàgg nga di tàggoo trop. Luntaŋ saralaa baa. Ma ne gan buy tàggoo. Wo maŋ bare taa la de. Kooku saa yu nekk. Ala saroo meeta baake. Ngeen xam loolu, gan buy tàggoo. Gambia be jaŋ ne, Gambia be jaŋ. Mu ne Gambia ngi fii. Airport o be jaŋ. Airport baa ngi fii. Motoolu be bori kaŋ. Moto yaa ngi. Trainolu be bori kaŋ. Plane yaa ngi naaw. A ye naa. Mu ne na ñëw. A kana kuma kenseŋo ti doroŋ. Ma ne na ñëw. Kuma kenseŋo ɲiŋ nafaa te a la. Waxi neen, waxi kenseŋ amul njëriñ. Bari n be meŋ fo la Gambiyankoolu, wo le ɲiŋ ti ko. Waaye waa réew mi, li ma leen di wax mooy. Ali ŋa ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋ. Nañ leen ñu bennoo nekk benn ndey benn baay. Ali ŋa kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Nañ leen ñu dalal jàmm ci suñu réew mi. Niŋ ŋa kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Dalalee jàmm ci suñu réew mi. Janniŋ i be a fo la 2031. Ok. Barrow ye kuma kiliŋ fo jaŋ, wo le ye a tinna, wo le ye n particular jaŋ baake. A ko commander in chief mu ate le ti. At least Barrow give some respect to Jammeh. Barrow ka a kumandi president le la, ex-president. Jammeh buka Barrow kumandi President Barrow la. He doesn't call him. A maŋ a la presidentyaa recognize fereŋ. But Barrow give him that respect. So Barrow ye respectoo soto le when it comes to protocol. But do Barrow have respect for Gambians? Zero. Zero respect to Gambians. Because i ko Yaya Jammeh meeta sara la le. Did you make an attempt puru ka Yaya Jammeh stop wo saroo la baŋ? Did you do that? I ye i la foreign minister secret kii jaŋ ne to go and meet Jammeh in Equatorial Guinea. Tangara did it. Momodou Tangara went secretly. He snatched from the country. Taxpayers pay him per diem. They paid his ticket to go to Jammeh. What was the discussion? Nobody knows it. And this is a state minister under Barrow. And you are calling ko, you are the commander-in-chief. You have the power. The power that was given to Jammeh, and Jammeh knows that he hasn't got that power now. That power is vested on you, Barrow, as the sitting commander-in-chief in the Gambia. We all know that. But why are you the commander-in-chief? It is because of Gambians. So niŋ ite maŋ wo Gambianolu respect. Jammeh miŋ diyaata a ye a be a fo kaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo ECOWAS nkoolu ye ko, look, ali ɲiŋ, ali a diyaamundi about ko a maŋ ɲaŋ na a daa bula la Gambia la fenkoo to, a ye a daa bee bondi Gambia la kuwo kono. I maŋ a ke. Instead, ite le wulita, i taata Kanilai. I ko ko, Jammeh de lafita ali ye n faasaa, i ye ɲuŋ Gambiyankoolu la kodoo fanaŋ na, i ye a dii a la family la. I ko puru i ye naa i ye ite support. I maŋ daŋ wo la, i niŋ a la patiyo moolu, i ɲinata victimolu la. I ɲinata Yaya Jammeh crime miŋ commit. I ɲinata ko international community has put their money puru Yaya Jammeh prosecute. I ɲinata wo bee la. Barrow, you are the problem of Gambia. This is why. Let me tell you, let us put political parties aside. If we want a change in that country, we have to be realistic into our political analysis. We all know ko moolu be bankoo kaŋ ne minnu capable ta to replace Barrow. We all know. Bari Yaya Jammeh ye a kata le ka moolu fandi wo maarii wolu la, Barrow fanaŋ naata, Barrow continue ta wo trend la. And this is in the head of Gambian people. Bari ntelu dammaŋolu felenti n be ɲoo faa la. I maŋ Barrow je kunuŋ, a ye miŋ yitandi a la moolu la ko, a la campaign material te manki la. Resources will be there to be given to you people puru ali taa campaign o ke. Barrow maŋ tara jikiriŋ feŋ wo feŋ na this 2026 election o la, fo niŋ a maŋ ke kodoo ti. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko, we have an opportunity to come together and forget about our partisan politics and then fight about ko Barrow would not go for third term. Let him put somebody there. Hamat Bah, miŋ ka diyaamu fo a maŋ president yaa le ɲiniŋ, fo a ye minister yaa le ɲiniŋ nuŋ. A ye president yaa le ɲiniŋ. Muŋ ne ye a tinna Barrow te a fo la a ye ko saayiŋ ite fanaŋ ye naa ye tambi? Because bankudiŋolu ko nte te taa la third term o la. Why not Gambia, ntelu bee ŋa kafu ɲoo ma ŋa wo fight? So this threat miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye a ke, is it a propaganda for the government? Muŋ ne ye a tinna government maŋ taa ye disperse? It's an illegal gathering. I la permitoo le, fo i ye permitoo le soto from the Inspector General of Police. Journalistoo la, ali police spokesperson ɲininkaa whether they obtain a permit to make that gathering. Ka a fo danko doroŋ ka naa Jammeh le lamoyi. Gambia Police Force ye permitoo taa ka a cika ka a dii ɲinnu la. Assalamu alaikum koto, ŋa i kontoŋ. Ali ɲiŋ dulaa juubee de. Ali ɲiŋ dulaa juubee baake. So nte be miŋ fo la moolu ye at the end, wo le ɲiŋ ti ko, nte la miiroo to, nte la miiroo to, n bi naa wo le fo la ali ye jaŋ. Nte la understanding to, n bi naa wo le fo la ali ye jaŋ. Yaya Jammeh in the first place. Flight jumaa le be Yaya Jammeh pick la ka a samba naŋ? Niŋ Yaya Jammeh dunta in any airspace kono, i be a loŋ na le ko flight jumaa le be taa kaŋ teŋ, anduŋ a ka taa muntoo le, a la destination mu muŋ ne ti. Niŋ Yaya Jammeh be flight kono, Yaya Jammeh might end up, because i ye a loŋ ko Gambia government maŋ serious. A si ke noo international community ye Yaya Jammeh muta foɲoo kono, i ye a jindi dulaa to, i ye a transfer, i ye a samba banku doo kaŋ puru i ye taa i ye a kiitindi, because i ye a loŋ ko Gambia government is not serious. This can happen. So, moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ wo dulaa to, doolu be kumboo la, i be a fo kaŋ ko silawo kay saŋ miŋ be dahaa la, Yaya Jammeh ka naa le. Yaya Jammeh sara jamaa le ke de, Barrow ye miŋ fo tooɲaa loŋ de. A sarata baake le. A sarata baake le. Yaya Jammeh sarata baake le de. Ɲiŋ maŋ ke bankoo la ɲaato taa kuu ti. We have to come together ŋa Barrow bondi. Ali ka a fo moolu ye, ŋa doo le je jaŋ a ko n ɲe ko yes, because you people are responsible of the separation. Ŋa a fo ali ye n maŋ lafi ka politikoo maa, but you see, sometimes we have to talk about it. Ali ka separation o miŋ fo, it is the demand of Gambian people who doesn't want Ousainou Darboe to be the flag bearer of any coalition or any political party. I ko Ousainou Darboe ye bo jee because they don't want Barrow, but they don't want Ousainou Darboe. Whom they want, it is Talib. Gambiankoolu le ye a fo. It is simple. Ali lafita wo le moyi la. You see, Ousainou Darboe is a father to me. M buka lafi ka ɲiŋ fo all the time, but ali ka moolu forcer le puru i ye ɲiŋ fo. And this is the hard fact. This is not about Darboe or Barrow or Jammeh or Talib or Essa Faal or anybody. This is about the Gambia. It is the Gambian people that have spoken. Almost 56% of Gambian people said ko niŋ ali ye Talib londi, m be kartoo fayi la ali ye le. 22% ko niŋ ali ye Darboe londi, m be kartoo fayi la ali ye. 22%. 22 niŋ 56, jumaa le siyaata? 32 niŋ 56, jumaa le siyaata? Barrow was 32. Ali ŋa sabari, ali ŋa politikoo bondi ɲiŋ kuwo kono. Miŋ fota wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a loŋ ali ye Talib ke Chinese o ti, wo maŋ ke ntelu la problème ti de. But Gambiyankoolu, niŋ ali maŋ miŋ ke luntaŋo ti, wo buka baraka Gambia. Fo ali maŋ wo loŋ? Ali ali faŋ koroosi baake. Ali ali faŋ koroosi baake. Ali ye moo wo moo ke luntaŋo ti, wo le ka baraka. Ŋa a fo Jammeh ma jaŋ ne, a maŋ ke Gambia diŋ ti, a ye a la mama kundaa bondi, a ye bariŋ kundaa bondi, a ye ɲiŋ bondi. Ŋa wo bee fo jaŋ ne. Ŋa a fo Barrow ma, n ko Barrow maŋ ke Gambia diŋ ti. Ali ŋa sabari. Muŋ ne mu Gambia diŋo ti? Is it that ko niŋ i ko ite mu Gambia diŋo ti doroŋ, ite ye direct passport o soto to arijanna baŋ? Doolu be a fo la a bota Palestine ne, doolu be a fo la a bota Sudan ne, doolu be a fo la a bota Lebanon ne, doolu be a fo la a bota Morocco le. Kii mooy doom bu baax. Wallahi. Moo kiliŋ, ali ye a bondi banku naani. Ali sabari. We are talking about Jammeh. Our national security is at stake because of the unseriousness of the government. We want to play with that? We are playing with the future of our children. Nte niŋ ite, maybe, jamaa be n kono jaŋ, i be juubeeroo la, doolu be jee, ali la family maŋ tara Gambia. I la immediate family, wo le i la musoo niŋ i diŋolu. Bari i bariŋolu be jee, i bariŋ musoolu be jee, i kotoomaalu be jee, i mamoolu be jee. Hani i ye a tara ko ite maŋ baadiŋ faŋo soto Gambia, wallahi, m bee maŋ tara kontaaniriŋ. M bee maŋ tara kontaaniriŋ. Ali ŋa focus Barrow kaŋ. Barrow is the main problem. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ problemoo bee kono, moolu ye a fo Barrow ye jaŋ ne nuŋ kunuŋ. When Yaya Jammeh came, he banned PPP. A ye a ban ne, a ye PPP ban ne. A ye PPP ban ne. Why? Because a ye a je ko PPP is a threat to his government. A ye a ban. Bari Rambo Jaata wo loota jaŋ ne, niŋ moo wo moo ko Yaya Jammeh ti naa la ɲiŋ bankuŋ kaŋ jaŋ, m be ɲoo le faa la fonko fenke, bii Gambian taxpayers are paying him, ŋa a ke muŋ ne ti? Foreign service. A very unethical person. I ye wo le samba n na foreign service. Fabakary Tombong Jatta wolu bee loota jaŋ ne. I ye muŋ ne fo Gambia mansakundaa ma, this new government ma? Bii Fabakary is the number 3 person in that country. Sidi Njie went, a ye Yaya Jammeh samba Equatorial Guinea. A naata muru naŋ. He's the number 4 person. We are calling that ko our government is serious. Fo ali ye a miira international community, niŋ ntelu ka juubeeroo ke niŋ toŋo la, wolu ka juubeeroo ke niŋ ɲaato le la. Fo ali ye a miira they are foolish. N ko Yaya Jammeh, a ye duŋ plane o kono baŋ? I can even see people, niŋ ko, wo tumoo, i ye ntelu mamoolu neenee, i ka a fo i ye ko, niŋ ali taata karte fayoo la, Yaya Jammeh la boxoo, nataaloo miŋ be a bala, a ɲaa ka ali je le. I ye i neenee wo la. Bii, in this day and age, ntelu ka sii, karannaalu ka tara wo moolu kono, i ka naa i ka moolu converge together. I ka a fo moolu ye ko, n ka taa lamoyi Jammeh le ka naa call ke, ka naa a fo moolu ye a ka naa. I maŋ a je a ye miŋ ke. Ajuba ye caveat miŋ dii ali la, a ko ali ye ko m bi naa la November le kono. Bari n na executive le be wo fo la ali ye. So, saayiŋ, wolu be ɲoo ɲininkaa kaŋ ne. Today is on the 2nd. Saayiŋ, November date jumaa? What is the state of the security in the country in this month of November? Is it not going to be ko the Gambia government is going to lavishly use Gambian resources unnecessarily? Did Gambia, biriŋ Yaya Jammeh ye ɲiŋ kumoo kaŋo fo, Gambia mansakundaa, i ye moo kii Equatorial Guinea le baŋ, i ye moo kii ECOWAS le baŋ? Muŋ ne ye a tinna i te finti la i ye wo yitandi Gambiyankoolu la? But they are muted. They are muted. Our security is at stake. So, Barrow, I think ko i ɲanta miŋ ke la, tell your justice minister. Tell your justice minister to issue an international arrest warrant for Jammeh to be arrested. And you have to give ultimatum to his supporters in Gambia as well. I be fata la ka UDP witch hunt, or ka GDC witch hunt, or ka UMC witch hunt, or any other political party, ka wolu witch hunt. Instead, you have to tell the APRC people ko, alitelu APRC diŋolu, n niŋ alitelu maŋ problem soto. But Jammeh is the issue here, and Jammeh is not a free person. Jammeh need to go to prison. He's supposed to be a prisoner. Tell them puru i ye wo understand. And do not encourage people going to the radio, i ko i ka advocate for Jammeh. It's supposed to be stopped. Adolf Hitler. N koto maŋ la n ka naa jiilee, but n se sonoo domandi, yes, i se request o kii naŋ, maybe around 5 minutes doroŋ. Niŋ i lafita miŋ fo la rek i ye a fo, yeah, i se request o kii naŋ, ŋa i taa rek, you try to say what you want to say, because ŋa a loŋ ko i be miŋ fo la a be Gambianoolu nafaa la baake. Waati jamaa te n bulu, n ko n kana taa train le la teŋ, n bi taa boroo la. Haa. So, miŋ bi jee, wo lemu ɲiŋ ti ko, i ɲanta miŋ ke la Barrow, i la National Security Advisor, i la Interior Minister, i la Defense Minister, i la External Affairs Minister, i la Justice Minister, i la Inspector General of Police, i la DG SIS, i la DG Immigration. I kumandi. Try to dig about muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kuwo keta. I ye a make sure ko i la Justice Minister ye arrest warrant o prepare for Jammeh to be arrested anywhere seen. N koto maa, i saama. Yoo, Mister Saidy, i saama. I saama. Yoo, kuu tana te. Alhamdulillah, ŋa i kontoŋ baake. Yoo, bituŋ nte lafita Jammeh la kumoo, lafita domandiŋ fo la wo le to. Ok. Yoo, bari janniŋ n bi taa wo to, komi ŋa i moyi i be dulaa doo fo la, lafita le niŋ i be i la programoo le, i kana soŋ moolu la kumakaŋo ye i distract. Haa, hani misaaloo fee comment section moolu ye kumoolu fo mennu maŋ feŋ ka wo kana tinnandi, i ye distract ko i be i la topicoo meŋ kaŋ i ye bo jee. Yeah, yeah, yeah. Yoo, the main issue, par exemple, i be meŋ fo kaŋ Darboe la kuwo to aniŋ Talib. Kuu kiliŋ doroŋ lafita ite fanaŋ ye meŋ understand, wo le mu ɲiŋ ti ko, for example, niŋ survey ye ɲiŋ yitandi ko Gambiyankoolu ko i lafita Talib le la. UDP ye la own internal procedure soto le, niŋ i be i la flag bearer selection o ke la i ka wo le ke. So niŋ ite taata banku wo banku kaŋ, maybe i si moo tara patiyo kono meŋ ye a loŋ banku diŋolu lafita a la. Wo lemu tooɲaa ti. Bari niŋ patiyo la internal democratic selection o maŋ wo maarii tambindi, a buka taa noo. I ye a je fo n si wo to understand. Hani misaaloo fee Gambia bee ko le ko itelu lafita Talib le la. Ok, ŋa ɲina jee la saayiŋ. I understand that. All right, good. Saayiŋ, yoo, ŋa ɲina wo to la saayiŋ, n bi taa Jammeh la kuwo to. Jammeh la case be ɲaameŋ. N fanaŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko Jammeh be kuma baa fo le la, Jammeh maŋ tara naa la Gambia. Ok. Bari ali ŋa history fanaŋ juubee de. Ali ŋa history juubee, i ye a loŋ duniyaa kono. Kuwo doolu tambita, ali ka i miira noo le ka a fo ko wolu fanalu si ke noo le. In some situations. M maŋ a fo ko in all situations. Jammeh maŋ faa, a be baluuriŋ ne. Yeah. Yoo, anduŋ a be exile in a foreign country. Hani bii moolu be Gambia army le mennu ye a loŋ ko they are still loyal to Jammeh. Not only army, in all the security. All right. Good. Good. You are getting me right. So, wo koolaa fanaŋ ntelu la Gambia bankoo meŋ ye a siilaŋ wara. Military jolu le be Gambia kono mennu ye a loŋ ko i ye i bayi service le la, doolu ye i foɲo i faŋ ye le, doolu bi jee wolu muumee wo le ye bankoo bula, bari they have enough military training. I maŋ tara Gambia army kono, wo mu moo jolu le ti? A siyaata, a siyaata. Wo siyaata. Ari, i be kamfariŋ. Yoo, anduŋ i si ɲiŋ loŋ ko, niŋ i ye a je n ko i ko, let us focus back on history. Keniyankoolu la bankoo kaŋ janniŋ i be independence taa la, Keniya diŋ doo nene sotota le meŋ ye a loŋ ne ko a tarata British Army. A niŋ i naata differences soto, i ye a dismiss. Kenya naata movement soto, i ye uprising soto, niŋ i ka a moyi maybe, i ka a fo uprising meŋ ye Mau Mau uprising. Yes, yes. Wo Mau Mau uprising ɲiŋ Kenyan diŋ meŋ ye a loŋ ko a tarata Aŋalewolu la army kono, i ye a dismiss, wo le naata naa wo lead. I ye Britishoolu jaakalindi le, i ye i jaakalindi fo labaŋ Britishoolu naata muŋ ne ke pour ka i kutu i la. I taata in the neighboring countries, ka taa i ɲoŋ Afrikaŋolu kamanaŋ ka naa ke niŋ Keniyankoolu faŋolu kelendi. Ɲiŋ Mau Mau uprising. Biriŋ Uganda fo Tanzania, Malawi ɲolu to, i taata soojaroolu bondi naŋ wolu to. Wolu to, yeah. To make it Africans against fellow Africans. Fellow Africans, yeah. Wo temboo le mu i ye Mau Mau uprising defeat noo. Bari ɲiŋ maanoo meŋ ye a loŋ ne ko ate mu fenkoo ti, ate le keta i la, ate le ye i train, ate le be i ɲaato because a tarata British Army le, a ye TikTok-olu loŋ, a ye training soto. Wo le ye tough time-o dii i la, hani fo niŋ a tambita wo la i be Britishoolu, n si a fo almost i ye i defeat le. I ye i defeat le, yeah. Yoo, n ko Idi Amin Dada, a ye a too soto wo keloo le kono, because biriŋ a naata, a keta kee kende baa le ti, Britishoolu ye a recommend wo le to. Yoo, wo koolaa fanaŋ niŋ i taata Congo Brazzaville. Denis Sassou Nguesso le mu i la president ti. Yes. A nene taata electionoo la le, i ye a boyindi, a ye bankoo bula, a naata sii France. Bari n ko rebellionoo le maamante taata president ɲiŋ meŋ ye a loŋ i ye a elect le, i ye wo coup d'état, i naata ate le murundi, i ye a sindi, hani m be bii meŋ to a bi jee. Ate le bi jee hani saayiŋ, haa. Yoo, Thomas Sankara meŋ ka a la kumoo moyi. Thomas Sankara i be a ke la president ti luŋ meŋ na, n ko i taata prison daa le yele, i ye a funtindi, i naata i ye a sindi mansa siiraŋ kono. So, Yaya be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, ŋa a loŋ ne Yaya ti naa la noo, let's say, simple logic, n si a fo ko a ti naa la noo. J.J. Rawlings fanaŋ bota prison ne to come, you know. Yoo, Rawlings fanaŋ bota prison le. So, niŋ i ye wolu bee juubee, moo meŋ ye a loŋ ne ko a ye thousands of loyal people soto a ye bankoo kaŋ, a ye hundreds of loyal people soto a ye army kono. Hani wo maŋ naa, niŋ wo be a sawoo la, wo be diyaamu la, ntelu la president faŋo be wo ɲaaɲiniŋ na, a be a la moolu ɲaaɲiniŋ na. Fo i maŋ ɲiŋ loŋ ko wo ye semboo soto le pour a ye bankoo duŋ ɲoo to. Kendeŋ. Woto ali a fo Barrow ye ko a ye bo tuluŋ na moolu la, a ye bo ɲiŋ na waati wo waati niŋ a taata a la rally dulaa janniŋ a be a fo la Gambiyankoolu ye ko, n baabaa bi teŋ ne, n baabaa bi teŋ ne. Bankoo la nafaa kuwo la a ye wo le fo moolu ye. A ye a daa bondi Yaya Jammeh la kuwo to, a ye a daa bondi Lawyer Darboe la kuwo to. The only thing, Yaya Jammeh ye international community contact, a ye a daa bo Gambia la kuwo to. Thank you. This was simple, n lafita wo le fo la, abaraka baake. No, n kotoomaa, abaraka baake. Thank you very much. Always niŋ i naata a ka productive baake. Anduŋ i ye miŋ fo, ŋa i la kumoo moyi le. I try to do that, pour ka, komiŋ i ye a loŋ, m buka lafi jutu la moo la kacaa la. I want ka lafi all inclusive le la, hani a ye a tara i maarii maŋ tara kuu kiliŋ. Bari specifically, ŋa n na topic-o samba, n ka lafi le ŋa base wo topic-o ɲiŋ kaŋ. Exactly. Comment section o wo kana dictate i la kumoolu la, ite concentrate i la kuwolu kaŋ. Try to do that. Niŋ i ye a je ŋa kon ke ɲiŋ na. It's all about, I do not want to ka a fo ko ka doo dooyandi, ka doo la kuwo sikandi. But what we want is now, ntelu ɲanta ɲaadii le against this Barrow mansakunda kamma. Very good. So this is my, abaraka baake. Thank you very much. Abaraka, thank you. I'm so happy. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. So, ali abaraka baake. This is Ebrima Tunkara, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko definitely a ye African history loŋ baake. Duniyaa faŋo la taarikoo a ye a loŋ baake. Always, niŋ m be ɲiŋ kuu program siifaa kono, niŋ a naata a la kumakaŋolu ka productive baake, nte faŋo ka karaŋ jee. N kotooma abaraka baake, I thank you for that. So, ɲiŋ ne be keriŋ, puru Barrow si a kalamuta ko, Gambians are blaming him of all the activities that Jammeh is doing. Ɲiŋ ne ye a tinna i ko, you have to be serious and do the security sector reform. I maŋ soŋ ka a ke. I ka a fo moolu ye ko, m be a ke kaŋ ne, a kuwolu le be slowing. But ite be wo ke kaŋ ɲaadii le, that is not transparent to Gambian people. That is not transparent to Gambian people. So Gambian people want you to take action against Jammeh. Issue an arrest warrant. Let Jammeh know that ko he is a prisoner. Jammeh te tu la waati wo waati, every few months doroŋ, a ye Gambia diŋolu muta ka i threaten. Barrow and the family is secured. But how many families are not secured in Gambia? Every time n ka a moyi le, i be moolu la dulaalu kati la, i be duŋ ne kaŋ, i be faa la, i be kuwolu bee ke la. M bee ŋa a moyi le, the insecurity. Yes, tooɲaa le mu, niŋ i ye ɲiŋ fo doroŋ, i si Doctor Ceesay moyi. Haa, hani America wo ka ke jee le, a maŋ ke ko security be moo bee la bundaa to. No, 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 Doctor Ceesay, we not talk about that. But niŋ i ye wo ke America, American mansakunda ka a loŋ ne jumaalu le ye wo ke, i ka a muta le. But Gambia government, kuu jamaa le laata moolu kaŋ, hani bii moo buka a loŋ jumaalu le ye wolu faa. Moo buka a loŋ. So Jammeh la action ɲanta stop la le. Our security is at stake. Anduŋ Barrow, ŋa ɲinnu minnu fo i ye. I kumandi baŋ. You have to dig. Moo buka duŋ plane o kono, i maŋ kayiti soto. Muŋ ne ye a tinna Jammeh is so optimistic ko ɲiŋ November a bi naa le? Fo, did he get a passport? How did he get the passport? Gambia passport o ka soto only immigration le. Jumaa le ye a facilitate, jumaa le ye a issue passport o la without your knowledge? Or is it you, Barrow, fo ite le ye Jammeh issue passport o la? Because we are hearing that ko more than 20,000 diplomatic passport wo le taata. Bari i la moolu fintita naŋ, Ami Sissoco Bojang fintita naŋ, wo miŋ buka kibaari soto. A ka a fo moolu ye ko 3,030 diplomatic passport dammaa, biriŋ Barrow siita wo le diita. A diita jumaalu le la? Doctor Ceesay fintita naŋ, a ko no, n te listoo fo la, a diita minnu la. Muŋ ne ka maabo jee, diplomatic passport o, muŋ ne ka maabo jee? They are serving for the interest of Gambian people. Gambian want to know who are they. Bari ali ko hani. Fo ali ye wo le fanaŋ cika, ali ye a dii Jammeh fanaŋ na baŋ? Barrow, your people are undermining you. Niŋ moolu be diyaamu kaŋ ali ye, ali ka a miira ko opposition kumoo le mu ɲiŋ ti. Wallahi, moolu lafita bankoo la kayiroo le la. And we want you, ni as an ex-president, niŋ i bota bankoo kaŋ, i ye tara siiriŋ wo bankoo kaŋ as ex-president. But i la followers olu minnu be i nooma, well, they are so desperate to hold on to that power. A jarita itelu le ɲaa wo ɲaa ɲaama puru itelu ye tara wo power to. Niŋ i ye a loŋ ite, at the end of you, niŋ i ye a loŋ i ye kasaara, they don't care about it. And you are not listening to people. I ka taa loo, i ka a fo ko a meeta sara la le. Trainolu ka bori jaŋ, train maŋ tara Gambia de. Train maŋ tara Gambia. Muŋ ne naata sara la? Muŋ ne mu i niŋ APRC Fabakary Tombong Jatta la agreement? Ŋa a miira Fabakary Tombong Jatta wo le loota jaŋ openly ka a fo i la moolu ye ko Barrow doroŋ ne si Jammeh murundi naŋ noo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. So niŋ i ye a je ntelu be laa la Barrow kaŋ, Jammeh la kuwo be wo kono le. Muŋ ne i maŋ a fo Fabakary, hope, don't mislead Gambian people. Jammeh is under international scrutiny. Jammeh daa bondi kuwo ɲiŋ kono. Bari i maŋ wo ke. They are the very one undermining you, not Jammeh. So i ɲanta Gambianolu la mindset free la le by now. So n lafita ɲiŋ ne kacaa la ali ye doroŋ. Puru ka a yitandi ko Yaya Jammeh, m be temboo miŋ to, Yaya Jammeh niita kansuliŋ ne la. Asylumoo maŋ diyaa. Ali moolu ɲininkaa minnu ye asylumoo ke. Ntelu bee taata through asylum le la jaŋ. Yaya Jammeh be banku le kaŋ, miŋ ye a loŋ ko it is very difficult. Ali a loŋ ko Yaya Jammeh ye privilege bee le soto. Fo Yaya Jammeh le buka n na internetolu soroŋ nuŋ Gambia. M buka, wo tumoo moolu ka Viber le use aniŋ ɲiŋ fonkoolu. Yaya Jammeh ka internetoo bee soroŋ ne, moo buka call ke noo Gambia. Bii Yaya Jammeh, wo le ka rely on internet kaŋ to call on WhatsApp. Wo tumoo satellite phone, satellite phone, wo le ka tara Yaya Jammeh bulu. Satellite phone, wo le ka tara Yaya Jammeh bulu. Duniyaa daa wo daa diyaata a ye, a be a fadi la, hani a be plane kono, niŋ a lafita call la a si a ke. Duniyaa daa wo daa, a be a fadi la. Bii wo Yaya Jammeh le ka loo, a ka a fo moolu ye ko, n na mobile issue soto le, ŋa a samba maintenance la. Ali ye a loŋ ko wo be halaki kaŋ ne. A former president for 22 good years in a country. Ali nte m faŋ ɲininkaa la, muŋ ne ye a tinna ntelu la African leadersolu jamaa bi jee, i labaŋo buka ɲiiɲaa. Ali a juubee, niŋ i bota bankoo kaŋ nuŋ, bankudiŋo bee be a fo la suŋolu le mu i ti, tappalewolu le mu i ti, i la president kotoo, bankoo la number one house leader. Wo le ka fo itelu ma. Ali te ali faŋ korosi la. Barrow, you have a lesson to learn. Niŋ a diyaata i ye karaŋ, niŋ a diyaata i kana karaŋ. Anduŋ i ka miŋ miira, i ye a loŋ i faŋo le ye a fo i ko, tooɲaa, Yaya Jammeh ye a loŋ ne muŋ ne mu commander in chief semboo ti. Wo le ye a tinna n ko i ye Barrow, niŋ luŋo miŋ na i jiita, 1 second after i la presidentyaa, i ye handing over ke doroŋ, you have no authority to order anybody. That will be the day i be a loŋ na ko, wow, my powers are gone. You will be responsible of your deeds. Do you want to go through that? Learn a lesson. Niŋ i maŋ karaŋ noo Yaya Jammeh la, i ɲanta karaŋ na i la master and principal le la, Macky Sall. Niŋ i maŋ karaŋ noo Jammeh la, karaŋ Macky Sall la. Bari i be surround la, i be naa i be kuma kalantaŋolu fo la i ye. And you are going through that. Well, Barrow, moo maŋ tara i neenee kaŋ, i faŋo le be i faŋ neenee kaŋ. Ali a baraka baake, n lafita naa la ɲiŋ ne fo la. I la top security agenciesolu kumandi. Ŋa a loŋ ne ko security meetingo ka soto, I think Vice President's office every Tuesday, niŋ n maŋ ɲina Tuesday. Tuesday or Thursday, ɲiŋ luŋ fuloolu kiliŋ no. I ɲanta make sure la before Friday, Jammeh is issued with an international arrest warrant. Anduŋ i ɲanta dig la le whether Jammeh has a passport. Invite the Director General of Immigration. A kumandi. Find out. Because Jammeh be duŋ na plane la ɲaadii le, niŋ a tara passport te a bulu? How did he get the passport? So ali a baraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ɲiŋ ne mu topikoo ti n lafita ka miŋ kacaa fo waati doo, ali a baraka.